Յակոբոս, Աստուծոյ ու Տէր Յիսուս Քրիստոսի ծառայ, Յիսուսի եղբայրը։ Գիտէի՞ք ատիկա։ Յակոբու թուղթը, որ Նոր Կտակարանի մէջ գեղեցիկ թուղթերէն մէկն է, Աստուծոյ խօսքին մէջ դրուած մասնաւոր, գիտնալով Սուրբ Հոգին, որ պէտք ունինք այդ գրութեան հոն, թէպէտ գրուած է նամակը գրեթէ 2000 տարիներ առաջ, ղրկուած, ինչպէս որ հոս կ'ըսէ, 12 ցեղերուդ, որ ամէն կողմ ցրուած էք, ողջոյն։ Կրնայ ըլլալ անոնց համար գրուած ըլլալով, եկեղեցիի հայրերը տարիներ առաջ, երբ Սուրբ Հոգիէն ներշնչուած դրին Սուրբ Գիրքը, այդ թուղթերը, որ մէջը պէտք է ըլլան, եւ եղան 66 գիրքերէ բաղկացած Աստուածաշունչը, կրնայ ըլլալ ըսէին, որ այս Յակոբի թուղթը Յիսուսի եղբայրը գրեր է իր գաղափարով, եւ քանի որ գրուած է միայն 12 ցեղերուն, պէտք չկայ մէջը դնենք, բայց մէջն է նպատակաւ։ Եւ անոնց մէջ մենք ալ կապ ունինք այսօր։ Սուրբ Հոգին գիտնալով, որ 2000 տարիներ վերջ, 2017-ին եկեղեցին Փասատինայի մէջ հաւաքուած պիտի ըլլայ կիրակի առաւօտ, սեպտեմբեր 17-ին, եւ այս թուղթէն հատուած մը կայ, որ եկեղեցիին համար պէտք է, ինծի եւ քեզի համար պէտք է։ Եւ առաջին համարներուն մէջ Յակոբու առաքեալը, Յակոբոս, կը գրէ տարբեր փորձանքներ, նեղութիւններ, դժուարութիւններ, որ հաւատացեալին կու գայ, քեզի եւ ինծի կու գայ, եւ բաներ, որ այսօր մէջէն կ'անցնիս դուն եւ ես ալ։ Փորձանքներ կը կոչէ։ Կ'իյնաք անոնց մէջ, կ'ըսէ, բոլորովին ուրախութեան արժանի բան սեպեցէք ատիկա, գիտնալով որ ձեր հաւատքին փորձառութիւնը համբերութիւն է որ կը գործէ։ Ուրախութիւնով, եթէ կերպը կայ ատոնց համբերել, մէջէն անցնիլ, գիտնալով որ նոյն բաներէն այսօր հաւատացեալները դուն եւ ես կ'անցնինք, ատոնք, կ'ըսէ, բարի սեպեցէք, եւ անոնք համբերութիւն կը գործեն։ Համբերութեան գործն ալ եթէ շարունակենք մինչեւ վերջը, Տէրոջը հաճելի զաւակներ կ'ըլլանք։ Քրիստոնեան այդ ձեւով կը նկարագրէ։ Եթէ իմաստութեան պակաս ունենաք, խնդրեցէք, Տէրը կու տայ իմաստութիւնը։ Առատապէս կու տայ, չի նախատեր, ամէն մէկուն կու տայ։ Միայն թէ հաւատքով խնդրեցէք, մի երկմտիք, ձեր հաւատքը հաստատ թող ըլլայ, շարունակեցէք։ Կը շարունակէ ետքը եւ նոյն բառերը կը գործածուի յունարէնի մէջը, փորձութիւն բառը, փորձանք, փորձութիւնը նոյն բառն է, բայց այս երկրորդ մասին մէջ տարբեր կերպով կը ներկայացուի։ Երանելի այն մարդը, որ փորձութեան կը համբերէ, վասն զի եթէ փորձուելով ընտիր գտնուի, կենաց պսակը պիտի առնէ, զոր Տէրը զինք սիրողներուն խոստացաւ։ Տակաւին հայերէնով նոյն փորձութիւնն է կը խօսինք, այդ փորձութիւնը, որ Աբրահամ, երբ ետ երթանք, կ'ըսէ 22-րդ գլխուն մէջ Ծննդոցի, եւ Աստուած փորձարկեց, կ'ըսէ, փորձութիւնը, որ տուաւ Աբրահամ Աստուծոյ, քննութիւն մըն էր ատիկա։ Եւ անոնք, այդ բաները, որ կը պատահին մեր հաւատքը զօրացնելու, մեր վստահութիւնը Աստուծոյ վրայ հաստատելու համար է, մեր հաւատքին զօրութեան համար են։ Այդ փորձութիւնն է մինչեւ հոս, որ կը խօսինք։ Սիրողներուն խոստացաւ Աստուած համբերութիւնով շարունակուելը։ Հիմա կու գանք յաջորդ տեսակի փորձութիւնը, որ 10-րդ համարէն։ Չըլլայ որ մէկը, որ փորձութեան մէջ է, ըսէ թէ Աստուծմէ կը փորձուիմ, վասն զի Աստուած չար բաներով չփորձուիր, ոչ ալ ինք մէկը կը փորձէ չար բաներու համար։ Ասիկա փորձութիւնն է, նորէն նոյն բառն է կը գործածենք, բայց ասի փորձութիւնն է, որ չարի կը տանի, չարը գործելու, մեղք գործելու տանելու փորձութիւնն է այս երկրորդ մասին մէջ։ Ուրեմն տարբերութիւնը, եթէ պիտի գիտնանք, առաջին տեսակ փորձանքները, որ կու գան մեզի, փորձութիւնները այդ տեսակի, մեզ հաւատքը զօրացնելու համար, Տէրոջը մօտեցնելու համար, համբերութիւն աւելցնելու համար էր, բայց հիմա ասիկա կը տեսնենք, որ չարութեան տանելու փորձութիւնն է։ Փորձութիւնները, որ մեղքի կ'առաջնորդեն, մի ըսէք, որ, կ'ըսէ, անիկա Աստուծմէ է, Աստուած անանկ չի փորձեր։ Քեզ մեղքի մէջ դնելու համար, քեզի չարութիւն ընելու համար, սուտ խօսելու համար, ատանկ չի փորձեր Աստուած։ Ամէն մէկը կը փորձուի իր ցանկութիւններէն հրապուրուած ու խաբուած։ Անկէ ետեւ ցանկութիւնը յղանալով մեղք կը ծնանի, եւ մեղքը որ կատարուի, ամբողջանայ, գործուի, մահ կը ծնանի։ Մի խաբուիք, սիրելի եղբայրներս եւ քոյրերս։ Յակոբոս ասպէս, 10-րդ համարէն ետքը խնդիրը կը փոխուի։ Բաներ, որ կը պատահին, փորձութիւններ, որու մէջ կ'իյնանք, կը խաբուինք, կը հմայուինք, ատոր ետեւէն կ'երթանք եւ կը գործադրենք, ատոնք կը դառնան մեղքեր հաւատացեալին կեանքի մէջը։ Անոնց զգուշացէք, կ'ըսենք։ Փորձութիւնը այդպիսի վիճակ մըն է, որ չարութեան երբ կը տանի հաւատացեալը, մեղքը գործելու կը տանի, ասոնց մասին է, որ կը խօսի։ Եւ եթէ իրական աշխարհէն առնենք ձեւով մը, պատերազմի մէջ թշնամին երբեմն ռումբեր կը գործածէ, ոչ թէ ուղղակի նետելու համար թշնամիին վրայ, հապա դաշտին մէջը, գետնին տակը կը պահէ ռումբեր, landmines, որպէսզի երբ որ վրան կոխես, կը պայթի։ Ասոնք landmine-եր չեն, ասոնք lust mine, ցանկութեան ռումբեր են, որ մէջէն կու գայ նոյնիսկ հաւատացեալին եւ այդ փորձութեան կրնայ իյնալ։ Գետնի ռումբերու տեղ ցանկութեան ռումբեր է, եւ սատանան կը գործածէ ատոնք հաւատացեալը տկարացնելու, հաւատքէն ձգելու, հեռացնելու Աստուծմէ։ Ամէն մէկը, կ'ըսէ, իր ցանկութիւններէն հրապուրուած, խաբուած այս փորձանքներուն մէջ կ'իյնայ։ Ոչ թէ այդ միւս փորձութիւնները, դժուարութիւններն էր, որ մեղքի կ'առաջնորդէին, բայց հաւատացեալը մէջէն կ'անցնի, նեղութիւնները կեանքի որ կը պատահի, ատոնք չեն ասոնք։ Անոնք մեզ Աստուծոյ աւելի մօտեցնելու համար է, մեր հաւատքը զօրացնելու, բայց ասոնք միւսերն են, որ մեղքի կ'առաջնորդեն։ Եւ ոչ թէ այնպէս մը կը գրէ, որ եթէ այդ տեսակ փորձանքները կայ, զգոյշ եղէք, հապա անպայման պիտի գայ հաւատացեալին կեանքին մէջը։ Սատանային ամենազօրաւոր գործածած ռումբերն են ասոնք, փորձութիւնը ատոնցմէ մէկն է։ Երբ որ կը խորհինք, որ երբ քրիստոնեայ եղանք, այլեւս սատանային հետ գործ չունիմ, ոչ ալ անի ինծի հետ։ Ճիշդ հակառակը, այս անգամ Աստուծոյ բանակին մէջ կը զինուորագրուինք եւ մեզ առաջին շարքը կը ղրկէ կարծես Աստուած սատանային դէմ դնելու։ Եթէ խորհիս, որ իբր նոր քրիստոնեայ տակաւին սատանային չես հանդիպած, քանի որ մինչեւ հիմա իրեն հետ կը քալէիր, հիմա որ քրիստոնեայ եղած ես, Տէրոջը զաւակ եղած ես, դէմ առ դէմ պիտի ելլես, պիտի հանդիպիս սատանային, ծուղակին, մեղքերուն, փորձութիւններուն, Եւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ հաւատացեալին համար. «Զգոյշ եղիր»։ Կեանքիդ մէջ ասիկա շատ կարեւոր է քու քրիստոնէական կեանքիդ մէջ, որ այս փորձութիւններուն մէջ չիյնաս։ Հաւատացեալ մը, որ նոր Տէրը գտած էր, քիչ մը պարզի վրայ եղբայր մը, մասնաւոր ուսում չունէր, բայց Տէրը գտած էր եւ գործին տեղը իր վարպետին ամէն օր աս սատանային մասին, փորձութեան մասին զինք կը փորձէ, այսպէս կ'ըլլայ, աւելի դժուարութիւններու մէջ է, ատի կը պատմէր։ Օր մը միասին վարպետը եւ ինքը որսորդութեան գացին։ Եւ հոս կ'ըսէ իբր բադի որսորդութեան, բադը թռչունն է, չէ՞, բադի որսորդութեան գացեր են։ Այնտեղ խօսակցութիւն եղաւ, վարպետը կ'ըսէ իրեն, Սեդրակ, կ'ըսէ, աս սատանայի մասին կը խօսիս, փորձութիւններ, ամէն օր դժուարութիւններ, բաներ։ Ես, կ'ըսէ, հաւատացեալ չեմ, կ'ըսէ։ Ոչ սատանան զիս կը յոգնեցնէ, ոչ սատանան զիս կը փորձէ, դժուարութիւն չունիմ, կ'ըսէ։ Ասի ինչպէ՞ս կը բացատրես, կ'ըսէ։ Խեղճ մարդը ինչ խորհի, դեռ նոր ապաշխարած, աս բաները շատ պատասխանել չի գիտեր։ Կ'ըսէ, վարպետ, կ'ըսէ, հիմա ենթադրէ որ, կ'ըսէ, երկու հատ բադ զարնենք, կ'ըսէ, օդէն։ Ձգենք, որսորդութեան եկեր ենք, երկու հատ բադ զարնենք։ Մէկ հատը մեռած կ'իյնայ ջուրին մէջ, կ'ըսէ։ Իսկ միւսն ալ, բայց թեւերը կը շարժի տակաւին եւ այլն, ո՞ր մէկուն ետեւէն անմիջապէս կ'երթանք, կ'ըսէ, մենք։ Վարպետը կ'ըսէ, ան որ դեռ թեւերը կը շարժէ, կ'ըսէ, անոր ետեւէն կ'երթանք, որ նայինք ինչ պիտի ըլլայ։ Ճիշդ շիտակ է, կ'ըսէ, սատանան ալ գիտէ որ դուն մեռած բադ մըն ես, կ'ըսէ։ Քեզ մինակ ձգեր է, կ'ըսէ, հեչ քեզի հետ կապ չունի։ Հաւատացեալին ետեւէն է։ Քու եւ իմ, անոնք որ Տէրը գտած են եւ հոգեւոր կեանքը կ'ուզեն ապրիլ, անոնց կը ջանայ փորձութեան ետեւէն տանիլ։ Յակոբոս կ'ուզէ ըսել, որ ասի սատանային գործն է։ Աստուած չէ որ ասոնցմով կը փորձէ, ինչ որ Աբրահամի ըրաւ, հոն գրուած է, սկիզբէն գիտենք, փորձարկութեան կերպը կայ Աստուծոյ, մեր հաւատքը նայելու թէ ինչպէս է հաստատ է, բայց ոչ թէ մեղքի առաջնորդելու փորձութիւն։ Ատի սատանայէն կու գայ, բայց ընդհանրապէս մենք Աստուծոյ կը վերագրենք ամէն բան որ կը պատահի, ով Աստուած, զիս գտար որ այդպէս ասոր մէջէն անցնիմ, ինծի համար ասի պատրաստուած է։ Միշտ յանցանքը սխալի դիմացին վրայ կ'ուզենք դնել, Աստուծոյ վրայ մանաւանդ։ Սկիզբէն պատմութիւնը այդպէս էր։ Ադամ Եւայի պատմութենէն գիտենք մեր նախահայրերուն առաջին այդ մեղքին որ պատահեցաւ, դժուարութեան, Ադամ նոյնիսկ ըսաւ Աստուծոյ. «Այդ կինը որ դուն ինծի տուիր»։ Աստուծոյ վրայ ետ կ'երթայ։ Այսօր մենք ալ մեր տարբեր վիճակներու մէջ, երբ սխալները կը գործենք, մեղքերը կը գործենք, այդ կեանքի մէջ որ կ'ապրինք, շատ անգամներ մեր միջավայրը կ'ըսենք, ատի է որ ասպէս ըրած է։ Անոնք որ դժուար պարագաներու, քաղաքի դժուար շրջաններու մէջ են, միջավայրներու մէջ են, անձ մը կ'ըսեն, Աստուծոյ վրայ կը ձգեն, որ այս աղքատ վիճակներուս մէջ է որ զիս գող ըրած է, զիս ոճրագործ ըրած է, միջավայրն է յանցաւորը միշտ։ Անոնք որ տարբեր ընտանիքներու մէջ մեծցած են, իր ծնողներուն, իրենց ծնողներուն կը վերագրեն իրենց մեղքի վիճակը։ Հայրս ասպէս էր, ես ասանկ եմ, իմ genes-իս մէջ ալ այդպէս կայ ընելու սխալ, յանցանք, մեղք, միշտ յանցանքը դիմացինին վրայ է, Աստուծոյ վրայ է։ Բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, Աստուած չարին, դէպի չարին չի փորձեր։ Աստուծմէ չէ։ Աստուած ոչ ինք կը փորձուի, կ'ըսէ, ոչ ալ ինք մէկը կը փորձէ։ Երեւակայեցէք, իրեն ալ փորձութիւն այդպէս կ'ըսէ, ուրեմն Աստուած ինք չի փորձուիր, ոչ ալ կը փորձէ, այդպէս կը ներկայացնէ Յակոբոս։ Փորձութիւնը բան մըն է որ կ'ուզես ունենալ։ եւ ամէն գին, բարոյական, անբարոյական կերպով, սխալ կերպով կ'ուզես ատիկա առնել, անիկա է փորձութիւնը։ Բայց բան մը չկայ, որ Աստուած կ'ուզէ, որ ինքը անով փորձուի։ Ուրեմն փորձութիւնը սատանայէն այդպէս է, որ կու գայ։ Եւ Աստուած, արդար Աստուած է։ Որեւէ կերպով սակարկութիւն չ'ըներ։ Աստուած կաշառք չ'առներ։ Աստուած արդար Աստուած է։ Եւ ինքը կաշառութեան գործին մէջ չէ։ Շատ անգամներ մենք կը ջանանք Աստուծոյ հետ համաձայնութիւն ընել, ով Աստուած, եթէ այս կամ այն բանը ընես ինծի, ես ալ այն ատեն այսպէս կ'ընեմ։ Եթէ այս հիւանդութիւնը բժշկես, այսպէս կ'ընեմ։ Տասանորդս կը սկսիմ տալ, այդպէս չէ։ Աստուած որեւէ ծառայութեան պէտք չունի։ Մենք կը ծառայենք Տէրոջը, քանի որ կ'ուզենք, անիկա մեզի առանձնաշնորհում կու տայ, որ ծառայենք Տէրոջը, ոչ թէ պայմանաւոր կերպով Աստուծոյ կը մօտենանք։ Աստուած բանի մըն ալ պէտք չունի։ Ինչպէս կարդացինք փոխադարձ ընթերցումի մէջ, ամէն բան Աստուծոյ կը պատկանի արդէն, աշխարհ եւ ինչ որ մէջը կայ։ Ուրեմն այդպէս Աստուծոյ հետ հաշիւ ընելու, որ այս բաները ըլլայ, տասանորդը կու տամ, Աստուած մեր տասանորդին պէտք չունի։ Ամէն բան ունի Աստուած, բայց մեզի առանձնաշնորհումը կու տայ, առիթը կու տայ, որ մենք տանք Աստուծոյ գործին։ Բայց եթէ անգամներ եղած է, որ պատահած է, որ բան մը աղօթած ես, ըսած ես, եւ Աստուած իր մասը կատարած է, ատիկա ոչ թէ քանի որ Աստուած պայմաններ կ'ուզէ, հապա ատի իր շնորհքն է, իր սէրն է, որ քու կեանքիդ մէջ կատարած է։ Հոս Յակոբոս կը գրէ ճիշդ յստակ ձեւը, ինչպէս այս փորձութիւնը մեր կեանքին մէջ կու գայ։ Աստուած չէ որ կը փորձէ, Աստուած արդար Աստուած է, բայց մեղքը ինչպէս յառաջ կու գայ։ Մարդուն ցանկութենէն, փափաքը, բուռն փափաքը բանի մը, եւ անիկա փորձութեան հրապուրիչ կը դառնայ, խաբէութեան կ'երթայ, ցանկութիւնը մեղքի կը տանի եւ մեղքն ալ մահի կ'առաջնորդէ։ Ահաւասիկ, այդ ձեւով կը ներկայացուի այդ փորձութիւնը։ Եւ եթէ կարդանք այս համարները, որ նորէն պիտի կարդամ, չըլլայ որ մէկը փորձութեան մէջ ըսէ թէ Աստուծմէ կը փորձուիմ։ Վասն զի Աստուած չար բաներով չփորձուիր, ոչ ալ ինքը մէկը կը փորձէ։ Սակայն ամէն մէկը կը փորձուի իր ցանկութիւններէն հրապուրուած եւ խաբուած։ Անկէ ետեւ ցանկութիւնը յղանալով մեղք կը ծնանի եւ մեղքը որ կատարուի, մահ կը ծնանի։ Կը նշմարէք, այս համարներուն մէջ երբեք նոյնիսկ սատանային անունը չի յիշուիր։ Ներսէն կու գայ, մարդուն մէջէն կու գայ ատիկա։ Փափաք մըն է, որ կ'արթննայ բանի մը հանդէպ, բան մը ունենալու, բան մը ընելու հանդէպ, եւ ատիկա դէպի մեղք կ'երթայ։ Սուրբ Գիրքի մէջ այս օրինակը միշտ պիտի յիշուի ալ, եւ գրուած է նպատակաւ մը, որ յիշուի Դաւիթի, այդ մեծն մարդուն Աստուծոյ, քիչ առաջ իր սաղմոսներէն երգեցինք նաեւ Դաւիթի եւ Բերսաբէի կեանքէն։ Դաւիթ, երբ տեսաւ Բերսաբէն, խնդիրը Բերսաբէի խնդիրը չէր։ Տանիքը ելած ինչ որ ժամանակը կ'անցնէր, ատիկա չէր։ Խնդիրը Դաւիթի սրտին մէջ սկսաւ։ Անոր մէջ, մէջտեղ եկաւ։ Այդ ցանկութիւնը, այդ փափաքը անոր մէջէն էր։ Ուրեմն փորձութիւնը դուրսէն չէ որ կու գայ, փորձութիւնը ներսէն կը սկսի։ Որեւէ տեսակ փափաք մը, եթէ հոն մնայ, այդ ալ սխալ մը չունի։ Երբ որ հետեւանքը կ'ըլլայ ատոր, փորձութենէն վերջը, ցանկութենէն վերջը, հրապուրուիլը մէջտեղ կու գայ, նորէն սրտին մէջ, խաբէութեան կը տանի, մեղքի կը տանի եւ մահուան կը տանի։ Որեւէ ուրիշ փափաքներ որ կ'ունենանք, պարզ օրինակը առնելով, եթէ անօթի ենք, բանի մը, ճաշ է որ կ'ուզենք, անօթի ըլլալը յանցանք մը չէ։ Եթէ անօթութիւնը չզգաս, կը մեռնիս ուրեմն, չես ուտեր։ Բայց երբ որ ատի կը շարունակուի եւ որկրամոլութիւնը, շատակերութիւնն է, որ մեղք է։ Ամէն բանի մէջ փափաքը, ցանկութիւնը ինչ ձեւով ձեռք կը ձգենք, եթէ մեղքով ձեռք կը ձգենք, անի է սխալը։ Փափաքը դէպի ո՞ւր կ'առաջնորդէ։ Խաբէութիւն։ Սկիզբը փափաքով կը սկսի եւ ետքը խաբէութեան օրինակը կը տրուի այստեղ, ինչպէս ձկնորսութեան աշխարհէն։ Ձկնորսութիւնը, երբ կը դնես այդ թելը, դերձանը ջուրին մէջ, կարթը, չենկելը, ըսենք, աւելի լաւ կը հասկնանք, անոր վրան կերը կ'անցնենք։ Վարպետ ձկնորսներ գիտեն ձուկերուն տեսակէն ինչ կեր պիտի դնեն այդ թակարդին վրայ, այդ կարթին վրայ։ Եւ ձուկը կերը տեսնելով, առանց կարթը տեսնելու, կերին է որ կու գայ։ Հրապուրուիլը այդ կերին հանդէպ է։ Եւ կարթը, տակի այդ հուքը չենք տեսներ։ Խաբէութիւնը հոն է որ կու գայ, կ'ըսէ։ Եւ ատ ալ չի բաւեր։ Տեսակ տեսակ ձուկեր տարբեր տեսակ կերերով կը խաբուին։ Մէկ տեսակը կայ որ մէկ կերը ատոր չի գործածուիր, ուրիշը կը գործածուի։ Եւ այս պարագային Սատանան է գիտէ ամէն մէկուն ինչ կերը գործածէ, որպէսզի երբ մենք կը տեսնենք միայն կերը այդ դերձանէն կախուած, առանց գիտնալու որ անոր տակը կարթ մը կայ, բան մը կայ որ մեզ դէպի մեղքի պիտի տանի։ Եւ առաքեալը կ'ըսէ. «Մի խաբուիք, մի խաբուիք, սիրելիներս։ Այս բաները կեանքի մէջ կան հաւատացեալին, որպէսզի քեզ տկարացնեն, քեզ հեռացնեն, Աստուծոյ ճամբայէն դէպի անդին տանին»։ Այս փորձութիւնն է, որու մասին կը զգուշացնենք այսօր։ Կերը համով է։ Կերը համով է։ Մեղքը հաճելի է։ Հաճելի է, ատով չխաբուինք, այդպէս կ'ըսէ, հաճելի, հաճոյքները աշխարհի, այդպէսով կը խաբուինք։ Բայց կը մոռնանք, որ այդ կերին տակը կարթը կայ, վնասողը կայ, մեղքի տանողը կայ, մահուան տանողը կայ։ Անով մի խաբուիք, կ'ըսէ։ Յակոբոս կը շարունակէ օրինակը ձկնորսութեան աշխարհէն, ամուսնութեան օրինակը կը տանի։ Ցանկութիւնը, կ'ըսէ, կարծես հարսն է, եւ փափաքը այդ մեղքը գործելու կամքն է մարդու սրտին մէջ։ Եւ երբ որ միասին կու գան, հարսը իբր ցանկութիւնը, կ'ըսէ, եւ մարդն ալ այո պիտի ընեմ, կ'ըսէ, փափաքը ամէն կերպով ընելու, ի՞նչ կ'ըսէ հոստեղը, ցանկութիւնը եւ մեղք, այդ փորձութիւնը եթէ իրական, յղանալով, կ'ըսէ, ատոնք, կարծես թէ հարս ու փեսայէն յղանալով մեղք է որ կը ծնանի։ Եւ որեւէ baby, որեւէ պզտիկ որ աշխարհ կու գայ, շատ անուշիկ են, հաճելի են, լաւ են։ Այդ օրինակը կրնանք տալ, հաճելի է։ Մեղքին ժամանակաւոր զուարճութիւնը, կ'ըսէ։ Զուարճութիւն է, հաճոյք է, շատ անգամներ ատով կը խաբուինք մենք։ Երբ որ շիտակ տեղը, սխալ տեղը սուտ մը կ'անցնենք, որ անցնի, եւ ամէն բան շիտակ կ'ըլլայ, կ'ուրախանանք ատով, հաճելի է։ Տարբեր մեղքերն ալ ցանկալի, ֆիզիկապէս, ֆիզիկական մեղքերն ալ իրենց հաճոյքները ունին սկիզբը։ Ժամանակաւոր զուարճութիւն կը կոչէ Աստուծոյ խօսքը։ Բայց այդ զաւակը պիտի մեծնայ։ Մեղքը պիտի մեծնայ։ Մեղքը որ կատարուի, կ'ըսէ, կատարելութեան գայ, շարունակուի, մեծնայ, մահ կը ծնանի։ Նորէն ծնունդ մը եւս կայ, բայց ատիկա մահ է որ կ'երթայ։ Ստութեան հացը մարդուն ախորժելի է, կ'ըսէ, բայց վերջաւորութիւնը անոր բերանը խիճով պիտի լեցնէ։ Մարդուն հացին մէջ քար դնելը, այդ ըսածուածքը ըսեր ենք երբեմն, աստեղէն կու գայ։ Հաճելի է, կ'ըսէ, ատի սկիզբը, այդ մեղքն ալ, որ սկիզբն է, տակաւին պէյպի է, հաճելի է, բայց վերջաւորութիւնը ակռաներուդ քար պիտի գայ։ Մէկը տեսաւ, որ անձ մը գետինը ճաշի կտորներ, բաներ մը կը ձգէր, կ'երթար եւ ետեւը խումբ մը, երամակ մը խոզեր կ'երթային, կ'երթային։ Ճաշը կը նետէ, առջեւէն կ'երթայ։ «Բարեկամ», ըսաւ, «ասպէս չեն կերակրեր խոզերը», ըսաւ։ «Ես», ըսաւ, «կերակրելու չեմ տանիր զիրենք, մորթուելու կը տանիմ զիրենք», ըսաւ։ «Կերակրելու չեմ տանիր»։ Այդ ժամանակաւոր զուարճութիւնը, այդ կերը, որ սատանան գիտնալով քեզի համար ինչն է հաճելին, անով կը սկսի։ Բայց երբ որ ցանկութիւնը, փափաքը գործի կ'անցնես, անպայման կ'ուզես, շիտակ կամ սխալ կերպով, բարոյական կամ անբարոյական կերպով ձեռք ձգել կ'ուզես, ատիկա մեղք կը ծնանի, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Եւ մեղքն ալ դէպի մահուան կ'երթայ։ Process մըն է ասպէս, որ ուշադրութիւնով եթէ չընենք, մեր կեանքի մէջ կրնայ պատահիլ։ Ի՞նչ ընելու ենք։ Առաքեալը կ'ըսէ այստեղը, մի խաբուիք, կ'ըսէ, սիրելի եղբայրներս, ասի անապաշխարներուն չէ գրած, եկեղեցիին գրած է, եղբայրներուն գրած է։ Ուրեմն բան մըն է, որ փորձութիւնը այս, որ ոչ Աստուծմէ կու գայ, սատանայէն կու գայ, ատոր մէջ կ'իյնանք, եւ գիտնալով, որ ամէն մէկս ինչ կերպերով, որ կերը աւելի օգտակար է, կը սիրենք, անոր կ'երթանք, անի կը գործածէ։ Կրնայ ըլլալ շատերուս համար դրամն է, դրամի որեւէ տեսակ կերպը ձեռք ձգելու մեզ մեղքի կ'առաջնորդէ։ Շիտակ կերպով կամ սխալ կերպով ատոր ետեւէն կ'իյնանք, կարթը ատիկա կ'ըլլայ, որ մեզ կը բռնէ։ Ուրիշներու համար դիրքը, դրամը միայն չէ, հապա տարբեր կեանքի վիճակները, որ ետեւէն կ'երթանք, առանց գիտնալու, որ այդ կերին տակը կարթը կայ։ Երբ ձուկը առաջին անգամ կը խածնէ այդ կերը, երկու բան իր ուղեղին կը հասնին։ Առաջինը բարի լուր է, երկրորդը չար լուր է։ Առաջինը բարին այդ է, որ կերար, խածիր այդ կերը, ճաշը, բայց երկրորդը լուր կու գայ իրեն, որ այդ կարթը քեզ խածաւ, ոչ թէ դուն անիկա առիր, հապա հիմա այդ կարթը քեզ բռնած է։ Ատիկա է, որ մի խաբուիք, կ'ըսէ, մի խաբուիք, կ'ըսէ։ Ինչ ձեւերով այս մեր կեանքի ճամբորդութիւնը կրնանք ուշադրութիւնով քալել։ Քիչ առաջ երգը երգեցինք, որ նորէն պիտի երգենք։ Մի զիջանիր, մի անսար փորձիչին, մէկ զիջանիլն կը տանի ուրիշին, մեղքին դէմ բռնէ, կիրքերդ զսպէ, նայիր Յիսուսին, որ քեզ զօրացնէ։ Ինչ կերպերով։ Առաջինը փրկութիւնն է, փրկութիւնն է։ Այն օրը, երբ կ'երգէինք, երգերէն մէկը այդ էր, որ կապուած եմ, հիմա ազատ արձակեց Յիսուս։ Ինչէ՞ն կապուած էինք։ Մեղքէն, մեղքի ճիրաններէն կապուած։ Ուրեմն փրկութիւնը առաջին քայլն է, որ պիտի ընենք։ Տէր Յիսուս Քրիստոս մեր սրտին մէջ պէտք է թագաւորէ։ Անիկա է, որ կրնայ դէմ դնել փորձութիւններուն, անոր զօրութիւնով։ Օգոստին մեծ քրիստոնեայ անձնաւորութիւն մը եղած էր, Saint Augustine, նոյնիսկ վերջաւորութեան այդպէս ըսին։ Իր անցեալը շատ անտանելի անցեալ մըն էր, մեղաւոր անցեալ մըն էր։ Եւ ատոր մէկ մասն ալ այցելեր էր այդ անբարոյական տուները, տեղերը, պոռնիկներու հետ ժամանակ անցնելու, այդ տեսակի կեանք մը եղած էր։ Երբ որ Տէրը գտաւ, ապաշխարեց, փրկուեցաւ, կեանքը փոխուեցաւ, անգամ մը կը քալէր ճամբաներուն մէջ այդ իր քաղաքին, եւ այդ պոռնիկներէն մէկը զինքը տեսաւ ճամբուն մէջ։ Կը ջանար չի նայել անոր, ճամբան պիտի շարունակէր, ըսաւ կինը, «Օգոստին», ըսաւ, «չի ճանչցա՞ր, ես ան եմ», ըսաւ։ Օգոստինը կեցաւ, ըսաւ. «Այո, ճանչցայ, բայց ես այլեւս այն չեմ։ Այո, դուն այն ես, բայց ես այն չեմ»։ Եւ շարունակեց ճամբան անցնիլ։ Այդ փոփոխութիւնը, Տէրոջը զօրութիւնը քու մէջդ, այդ փորձութիւններուն դէմ դնելու կարեւոր մէկ մաս մըն է։ Փրկութիւն, Տէրոջը զաւակ ըլլալ, Տէրոջը զօրութիւնը քու մէջդ սատանային բոլոր ծուղակներուն դէմ կը դնէ։ Կիրակնօրեայի աշակերտ մը իր ուսուցչուհիին հարցուց, որ փորձութիւն, temptation-ներ, պզտիկներուն ինչ կու գայ այդպէս բաներ, ինչպէս կրնաս դէմ դնել, ըսաւ, օրիորդին հարցուց։ Օրիորդը կը ջանար դիւրին կերպով բացատրել պզտիկին, ըսաւ. «Երբ որ փորձութիւնը դուռս կը զարնէ, սրտիս դուռը կը զարնէ, ըսաւ, եթէ ես երթամ դուռը բանամ, կը պարտուիմ, ըսաւ, բայց եթէ Յիսուսը ղրկեմ, որ դուռը բանայ, կը յաղթեմ», ըսաւ, փորձութեան։ Ուրեմն փրկութիւնը քու մէկ մասդ կեանքիդ ըլլայ, որ կեանքի բոլոր վիճակներէն չիյնաս, մեղքի մէջ չմեռնիս, քանի որ մեղքը դէպի մահ կը տանի, Աստուծմէ բաժնուած յաւիտեանս յաւիտենից։ Յաջորդ կերպը՝ հեռու մնալ, զատուիլ, ինքզինքդ բաժնել փորձութեան վայրերէն, տեղերէն, վիճակներէն։ Սաղմոսներուն առաջինը, ամենակարեւորը կարծես, առաջին համարը. «Երանելի այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ չի քալեր, մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար, ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր»։ Ուրեմն հեռու կենալ, հեռու կենալ մեղսալից վայրերէն, մեղսալից շարժապատկերէն, մեղսալից թերթերէն, աղտոտ նկարներէն, բամբասանքի վայրերէն, ծաղր ընողներուն տեղը չի նստիր։ Եթէ գիտես տեղ մը, բան մը պիտի երթաս եւ միայն բամբասանք պիտի լսես, այն տեղը մի երթար։ Եթէ մէկը գիտես, որ ամէն անգամ որ հանդիպինք, այդ ծաղր ընողներուն մասն է, բամբասանք ընողներէն է, մի ըներ, այդ տեսակ բարեկամներ մի ունենար։ Առակաց 6:27, 28. «Հնար է, որ, կ'ըսէ, մէկը իր ծոցը կրակը դնէ եւ հանդերձները չայրին։ Կ'ըլլա՞յ արդեօք այդպէս։ Հնար է, որ մէկը կրակին կայծերուն վրայ քալէ, անոր ոտքերը չայրին։ Կ'ըլլա՞յ։ Չ'ըլլար»։ Ուրեմն, separate yourself, բաժնուիր այդ վիճակներէն, զատէ ինքզինքդ այդ տեղերէն, վայրերէն։ Լսեր ենք նորէն այդ օրինակն ալ, գեղեցիկ օրինակ է։ չես կրնար արգիլել, ըսուած է, թռչունները գլխուդ վրայ թռչելէն։ Որչափ ալ քշես, տակաւին եթէ ուզեն գլխուդ վրայ, պիտի թռչին։ Բայց կրնաս արգիլել, որ անոնք գան եւ գլխուդ վրայ բոյն շինեն։ Յուսամ կրնաս ատիկա արգիլել, գան բոյնը սկսին շինել, ինչ կ'ըլլայ չես գիտեր։ No, անի կրնաս։ Փորձութիւնները պիտի գան։ Ատոր մէջ մեղք մը չի կայ, յանցանք մը չի կայ։ Ատոր հետեւանքը դուն ինչ կ'ընես։ Փորձութենէ մէջ կը հրապուրուիս ատոր, կ'արտօնես, որ մտքիդ մէջ ծրագրես ատոնք ընել, կը խաբուիս վերջը, ատկէ վերջն է, որ մեղքը կը ծնի, ատկէ վերջն է, որ մահը կու գայ։ Ուրեմն, բաժնուիր, ինքզինքդ զատէ, հեռու կեցիր այդ տեսակ տեղերէն, վայրերէն, վիճակներէն, բարեկամներէն, եթէ բարեկամ են։ Իսկ վերջինն ալ, Աստուծոյ խօսքին մէջ մխրճուիր։ Ինկիր ատոր մէջը, կշտացիր, յագեցիր Աստուծոյ խօսքէն։ Քու խօսքդ, կ'ըսէ, իմ սրտիս մէջ պահեցի, որ մեղք չգործեմ քեզի դէմ, Աստուծոյ դէմ։ Խօսքդ իմ սրտիս մէջ։ Ինչ գեղեցիկ բան է այդպէս ըլլալ։ Ամէն անգամ որ Աստուծոյ խօսքին մասին խօսիլ կայ, սերտել կայ, ատոնք ըրէ, անոնց մէջ կեցիր։ Յիսուս նոյնիսկ իր կեանքի այդ մէկ մասը, որ փորձուեցաւ սատանայէն, գրուած է թէ, ըսաւ, երեք անգամներ այդ երեք բառերը գործածեց, Աստուծոյ խօսքը գործածեց, գրուած է թէ ըսելով սատանային դէմ դրաւ։ Ուրեմն ամէն անգամ որ սատանան այդ իր գործիքը, դերձանը, կարթը, վրան կերը կ'երկնցնէ քեզի, դուն Աստուծոյ խօսքին սուրը գործածէ, կտրէ այդ դերձանը, վազանցիր ատկէ, մի իյնար փորձութեան, զօրաւոր եղիր անոր դէմ, եւ Աստուած, որ քու մէջդ է, Սուրբ Հոգին, պիտի գործածէ քեզ իր փառքին համար։ Վերջերս մէկը օրինակ կը բերէր, իր շունին կ'ուզէ վարժեցնել ամենաշատ զօրաւոր հնազանդութիւնը։ Եւ ամէն օր իր աչքին առջեւ կը դնէր միսի գեղեցիկ կտոր մը, իր ամենասիրած սթէյքի կտորը, բայց ամէն անգամ որ մօտենար անոր, ոչ կ'ըսէր։ Պիտի չուտես, պիտի չուտես։ Եւ շունը կը նայի տիրոջը, յաջորդ օրը նորէն այդ նոյն վիճակը, իրեն կատարեալ հնազանդութիւն պիտի սորվեցնէ։ Մինչեւ որ շունը աւելի խելացի գտնուեցաւ եւ միայն իր տիրոջը դէմքին կը նայէր։ Այդ միսին չէր նայեր։ Ամէն անգամ որ միսը կը դրուէր, պահ մը նոյնիսկ իր դէմքը իր տիրոջը երեսէն միսին չէր դարձներ։ Հոն կը նայէր։ Եւ այդ ձեւով կրցաւ այդ միսին փորձութենէն մէկ կողմ մնալ։ Կրնանք ըսել որ ինչ, անի կենդանիներու աշխարհէն, բայց շիտակ է։ Երբ մեր դէմքը մեր Յիսուսին վրայ դնենք այդպէս, մեր ժամանակը Աստուծոյ խօսքին մէջ անցնելով այդպէս անցնենք, այն ատեն մեր սիրտն ալ Տէրոջը տուած ըլլալով, մեր կեանքի այս փորձութիւնները, որ մեզ Աստուծմէ կը զատէ եւ դէպի մահ կը տանի, այն ատեն ամէն փորձութեան կրնանք յաղթել Տէրոջը զօրութիւնովը։ Թող Տէրը տայ որ այդպէս քաջ զինուորներ ըլլանք։ Այդ landmine-երը, այդ last mine-երը մեզ չի գետին տապալեն։ Զօրացած Տէրոջը հետ քալենք իր փառքին համար։ Տէրը օրհնէ։